En los calurosos días de verano, mantener a tu perro fresco y cómodo es de vital importancia para su bienestar. Aquí te presentamos algunas medidas que puedes tomar para garantizar que tu fiel amigo se mantenga fresco durante esta temporada. En primer lugar, asegúrate de proporcionarle siempre agua fresca y abundante para que se mantenga hidratado. Evita los paseos en las horas más calurosas del día y, en su lugar, opta por salidas temprano por la mañana o al atardecer cuando la temperatura es más suave. Además, puedes ofrecerle a tu perro áreas sombreadas en las que puede descansar y refugiarse del calor. En la descripción del vídeo dejo un enlace con un vídeo en el que profundizaremos un poquito más sobre el tema, así que no te lo pierdas.